Ahí están los chinos rifándose el físico. Vamos a ver las cajas Sound King. Ya estamos en la mera nata y crema del Sound System. Lineales en 6 y 6.5. ¿Son los de Tinecto? Ya los tengo que sacar de su case. Mira los polipastos. Señores, siguiendo un polipasto bueno. Aquí hay en la sala de Showco. ¿Qué precio tiene este polipasto? Ahorita te digo, amigo. Ok, ahorita vuelvo a pasar. Tenemos al ingeniero de iluminación. ¿Qué creen? Miren. Dice que es la cara oculta del espectáculo. Exactamente. Acá tenemos al técnico que maneja la cámara para tener el bello recuerdo. Esta chulada.
Se siente como un Hot Wheels. ¿A poco no, amigo? La moto. La moto. Ah, es de los güeyes que andan en las motos ahí en Periférico y Viaducto. Esos Ford, bueno, son muy buena idea. ¿Te acuerdas cuando iba la gente al showroom que yo les decía, con esto puedes hacer unos roles? ¿Cómo le podemos nombrar a usted? En tu diseño Lucero, Light DJ o cómo se le nombra a usted? Light Designer. Light Designer. el objeto. ¿Cuántos? ¿Tiene mucha competencia en eso usted? Sí, La- bueno, yo soy de soporte, en realidad no me dedico a la Light Designer en sí. O sea, ahorita porque durante la expo tenemos que mover las luces, pero en sí yo soy de soporte técnico de Showco. Ay, cabrón. Entonces tienen buena gente capacitada los de Showco por si necesitan a alguien que les mueva sus luces para sus espectáculos. Showco también tiene servicio de renta, ¿verdad? En ese tipo de sistemas. En algunas cosas sí. Sí, porque me imagino, es que no todos tenemos la capacidad de comprar una consola así. Está bien. Ah, ya, no, pero si no, te podemos proporcionar de nuestros clientes que tenemos, te podemos pasar el contacto, Ah, ok. porque sí, en sí es de ventas Ok. la empresa. Ok, pues miren, dicen que es de ventas la empresa, pero con ellos mismos pueden contactar a personas que se dedican al 100% a esos sistemas de iluminación, obviamente con sistemas Showco. Y estamos en la sala Olmeca, dedicada a los productos Showco, y la verdad está sorprendente. Nos estamos viendo en el Gracias por presenciar el show de iluminación de ADJ. Performance. Oye, es como tipo aura, se puede decir. Estamos en la sala de Maytech. No, stand de Maytech. Tiene pantalla esférica. Y de esquinas perfectas, así como la circular. Qué chulada de iluminación. Miren, ya le cambiaron el nombre de las cajas de Sound King y las remarcaron con Thor.
precio tiene esa luz? Es 4.500 pesos, más envío. Más el envío. 4.500. ¿Qué potencia tiene la lámpara? 12 watts. ¿Es de descarga? Así. ¿Cuánto? 4.500 y es este intermedio. Pero ya se acabó todo. Ese acá se puede cambiar. ¿Cómo era? Estamos en el stand de Sunstar. Al parecer nada nuevo de lo del año pasado. Muy similar el asunto. Lo que sí debemos de rescatar es de que sus estructuras las cambiaron. Pero es básicamente el mismo montaje del año pasado. Tenemos a Sintónica en tornamesas. Los montajes de sus stands, algunos destacan, otros son lo mismo del año pasado. Sabemos que es difícil sorprender a la gente de un año para el otro. Estaremos realizando una gran rifa que traemos para todos ustedes, así que escaneen el código QR que está en la parte frontal y lateral de cada mueble. Una pantalla plegable
pondré pausa, güey. Todos aquellos que no han escaneado o no se han registrado. Recuerden, amigos, que estamos por iniciar esta gran rifa que la marca Super Bright and Low trae para todos ustedes. Puro juguete chido aquí. Se pueden registrar aquí en nuestros stands. Escanea y gana un bafle SB 1500 pulgadas. Vamos a obsequiar también playeras, vamos a obsequiar mochilas de la marca. Van a ser unos ganadores muy emocionados. Recuerden, amigos, que si ya nos siguen en las redes sociales, pueden pasar con mis compañeros a mostrar. Mire, para los que les gusta cargar pesado, pero la neta, su staff ya no la arma. Aquí tienen un gato, polipastos también. Miren. Recuerden, amigos, seguir escaneando el código QR para poder participar en esta bonita dinámica que se encuentra en la parte frontal y lateral de cada mueble. Asimismo, antes de comenzar esta gran rifa, vamos a instalar Para los que les gusta echar cables al suelo, están los Yellow Jackets de uso rudo, muy rudo. ¿Cuál prefieren? ¿El dorado o el negro? Dorado. No los escuchamos, ¿eh? ¿Dorado o negro? Vamos a ver quién es el sortudo. Bueno, como nosotros decidimos, va a ser el negro. Bueno, amigos, pues toda la suerte del mundo para cada uno de ustedes. Y ahora sí, ingeniero. Acá están las pantallas de Cipro LED. Casi eso se te acaba aquí en Expo Soundcheck 2026. Ya no van a batallar. Es un sistema mexicano diseñado y creado por ingenieros mexicanos para la industria del espectáculo. Llegamos al área de los case. Vamos a ver si están chidos o están manchados. Acá estamos con BAMAP. Déjenme contarles que yo tuve un BAMAP, pero cuando recién entró, de esos mini componentes para tu sala. La verdad estaba muy bien. Vamos a ver, miren.
Mira, ya con su LED. ¿De cuánto es la taza de refresco? ¿De cuánto es la taza de refresco? Tenemos el PS4, PS2. Para los que les gustan los shots, vean ese concepto aquí con los amigos de Bramble Light. Directamente de Guadalajara. ¿Sí son de Guadalajara, verdad? Los robots para la Batucation. La parte olvidada. ¿Cómo es su banner? En el stand.
Ascension 2 de Alien Pro. No los hemos escuchado, pero se ven chidos. Lástima que no se transmite este poder por el celular. 35-40%. A ver si por 2 o 3 segundos lo empujamos más. Esta última versión vamos a añadir los Z28 del medio. Y si nos das un buen piquito, Calder, para irnos contentos. Sí, que se nos salgan, que se nos salgan los tripas. 5 segundos. 5 segundos. Ya. Una cumbia en un sistema de 2 millones de pesos, putos. No, una cumbia. Parece que nos cortaron la luz, amigos, entonces no se va a poder. El final de nuestra historia. 2 veces en 3 días, entonces así pasa. La última nos vamos a ver así. A las micheladas todos. Paul invita. Amigos, un anunciamiento de Joe Paul, Phil. Colectivo Oriente Drums.